Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Dirin Mahardika, tips trik tutorial seputar otomotif. Salam Subreker. Oke teman-teman, terima kasih yang sudah subscribe dan selalu mendukung channel kami. Semoga teman-teman semua dilimpahkan rezekinya, sehat dan sukses selalu, amin. Oke, pada video kali ini saya akan berbagi cara dan tips bagaimana cara melakukan tune up ringan pada mobil injeksi. Pada video kali ini tune up ringan pada mobil Daihatsu Luxio. Dan bagaimana caranya, kita simak video berikut ini, tonton terus sampai selesai. Jangan di skip agar tips dan cara-caranya atau langkah-langkahnya tidak ada yang terlewatkan.